Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته سيدنا شيخنا ومعلمنا والدينا وأمهاتنا وجدنا وجداتنا وقراباتنا وذوي الحقوق أجمعين بأن الله يتمسون جميعا بالرحمة والمغفرة على هذه النية وعلى كل ما نبي سلف الصالح إلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اجعل المسلمين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتفتح لنا ما أشكل حتى يفهم إنك تعلم ولا نعلم إنك أنت علام الغيوب. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا منبع العلوم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وارزقنا فهم القوي بشيخنا محمد بن شيخ محمد زين بن عبد الغني. وقال رضي الله تعالى عنه. Kita membaca bab tayamum lah, bab tayamum. 87 sesudah bab khuf lah, itu mashul khuf. Itu kita nang tapakainya lah, supaya nyaman tapakai. Faslun ay hadza faslun, bermula ini satu fasal. Fit tayammumi, pada menjelaskan tayamum. Wa fi ba'din nusakhil matani. Adakah? Nah. Wa fi ba'di nusakhil matani, dan pada sebahagian segala lembaran-lembaran matan, taqdimu hadzal fasli, mendahuluakan ini fasal, alal ladzi qablahu, atas yang sebelumnya, yaitu khuf. Ya kah? Aturannya bab ini badahulu. Ini di lembaran-lembaran matan nang lembaran sebahagian, pada sebahagian lembaran-lembaran matan. Ya kalo lah. Nah, itu. Artinya bahasa kitnya babnya ini badahulu tayamum, hanyar bab manyapu sapatu kaina. Maksudnya kaya itu lah. Cuma di sini ditadudi. Ya kalo bab, kalau di Bajuri ini badahulu manyapu sapatu hanyar tayamum. Nah, cuma kita maambil tayamumnya dulu lah. Nah, itu. Karena bisa kita baca kaina mun sudah tuntung. Alladzi qablahu, sebelumnya tayamum. Wat tayammumu lugat, sebelumnya khuf lah. Wat tayammumu, dan bermula tayamum lugatan pada bahasa. Bermula tayamum itu pada bahasa Arab, ya kah? Apa ngaran tayamum tu? Itu al-qasdu, artinya napa? Mangkasad, artinya manyinghaja. Nah, itu ngarannya. Al-qasdu, manyinghaja. Nah, bila manyinghaja, tayamum ngarannya. Nah, tayamum ini adalah gantian wudu, ya kalo. Bila wudu kada kawa kita mamakai misalnya banyu, misalnya makai banyu, ya kalo, kada kawa mamakai banyu, padahal banyu itu ada, cuma kada kawa kita mamakai banyu itu tadi dengan sabab misalnya goring, kada garing, goring, alias sakit, alias uyuh. Kada kawa kita mamakai banyu, padahal ada banyu. Nah, maka dibolehkan artinya batayamum ganti wudu. Contohnya misalnya garing nang kada kawa mamakai banyu itu, bila mamakai batambah garing. Ya kah? Contoh nang kaya garing, apa ngarannya itu, kancing pahit. Nah, ya kah? Oh, kancing manis. Ya lah, manis. Nah, itu. Jadi kancing manis ya kalo kada kawa inya makai banyu. Ya kalo bila makai banyu batambah kancing manis itu tadi, nya ada luka, misalnya ada luka, kada kawa makai banyu, maka gantinya adalah wudu. Apa ngarannya, tayamum. Kada kawa makai banyu, kada kawa mamakai banyu karena misalnya kancing manis, luka misalnya ada di batis, kada kawa inya makai banyu. Ya kalo bila makai banyu batambah buruk inya kaina. Nah, maka itu diganti dengan tayamum wudunya tadi. Nah, ini artinya rukhsah, kemudahan beribadat lawan Allah Ta'ala. Nah, itu. Jadi ibadah itu sebenarnya ya kalo itu sangatlah mudah. Bahkan kadada paksakan, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Ya kalo rajin kita membaca tu, amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, ya kalo. Itu artinya la yukallifullah, Tuhan kada memaksaakan, kada memberati. Ya kalo lamun masalah agama, masalah ibadah. Nah, itu. Lamun kada kawa mamakai banyu, pakai tayamum. Nah, tayamum balain lawan banyu. Banyu itu air, air itu banyu. Yalah, sagan tayamum ini adalah alatnya itu, napa ngarannya, tanah nang adanya turabun lahu gubarun, ya kah? Tanah nang ada baginya debu. Nah, itu. Nah, kaya itu tulah Allah Ta'ala nang luar biasa lawan kita. Nah, kemudahan-kemudahan ya kalo dibariakan lawan kita, cuma kita kada merasa bahwa Tuhan mempermudah lawan kita. Kan luar biasa. Dimudahakan makan, dimudahakan tataguk, ya kalo takunyah. Rasanya dirasaakan Allah Ta'ala pulang, tataguk mudah ngarannya. Ada jua urang nang kada dimudahakan tu lah, makan tu mangalihnya, kasian ai. Handak makan mambulik pulang, ya kah? Hanyar ti ka sini nah sakit rakungan, kada kawa makan, tabulik makanan tadi. Kan kada mudah kalo itu, tak pulang masuk ke dalam parut, kaluar pulang, han. Coba kita wayah mu, ya Allah. Nah, itu aturannya kita sasain bahasa kita itu sasain dibarii Allah Ta'ala kamudahan, sasain bahadap lawan Tuhan, lawan Allah. Kanapa kita ini sasain dibari Tuhan kamudahan, sasain magin bahasa kita tu katapi ingat lawan Allah, katapi mau ingat. Artinya makin kada, makin nang maninggalakan ka ibadah. Padahal Tuhan sudah mamudahakan fasilitas sapida mutur wahini harat-harat. Bujur kada? Kadada kalo nang ban roda sebuting kadada kalo. Musti roda dua ya kalo. Roda sebuting adalah ka sini kadada kalo. Ngalih banar mun roda sebuting nintu. Bannya sebuting aja nah, kaya apa ikam? Bajalan kada kawa ya kalo, ni dua bannya, an nyaman banar kalo. Nyaman kalo. Sepida mutur minyak kada maisi, siapa nang maisi? Kuitan. Saurang tahu pakai. An nyaman kalo fasilitasnya. An luar biasa. Kanapa jadi sampai kita kada kawa baibadat lawan Allah? Khususannya mambuangi kajahilan diri kita, yaitu mangaji, menuntut ilmu agama. Fasilitasnya nyaman banar. Pakaian banyak. Sakahandak di rumah bapakaian. Ayo, aslinya fasilitas nang paling mudah pulang han. Ya kalo, pakaian. Guring nyaman haja. Malah pang guring lagi. Nyaman tu ti sudah pang guring pulang. An, ya itu dimudahakan saraba, bakantup mata nyaman. Ya kalo bangun sigar, ya itu nang kada kawa baibadat lawan Allah Ta'ala, ngalih-ngalih banar. Kalo-kalo pinda dicabut Allah Ta'ala nikmat nang ada di awak, nang dibarii Tuhan kada dimudahakan lagi. Ya kalo, nah, dimudahakan karena kadada syukurnya itu tadi, urang nang napa ngarannya syukur, nang urang nang menyukuri nikmat Allah Ta'ala itu dibawa ibadah. Itu, nah, itu. Ni nah, la in syakartum la azidannakum. Lamun kita mau bersyukur lawan Allah, kemudahan-kemudahan yang diberi Allah Ta'ala tu pasti ditambah Tuhan lagi kemudahan itu tadi. Dimudahakan Allah Ta'ala terus. Nang luar biasa, la in syakartum la azidannakum, kutambahi, jar Allah Ta'ala. Tambahi lagi. Oh, ya lah, ditambahi Tuhan. Wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Lamun nang kita tah ingkar lawan nikmat Allah Ta'ala, sasain dapat nikmat kemudahan, lalu napa dibawa kulir baibadah lawan Allah. Ya Allah, beisian sepeda motor lima buah. Ya kalo, motor 10 buah. Ya kalo, rumah sing gonalan, tilam sing kanyulan. Kanyul pang ngarannya tuh. Bila barabah tuh malambungnya nah, tak makna maumat nintu ya kalo. Nyaman kalo? Ah, nyaman banar. Oh, itu luar biasa itu han ya kalo. Itu artinya apa? Tatap ai kakaya masih jua ibadahnya menurun, padahal Tuhan memberi fasilitas nang sangat luar biasa perantaraannya itu. Ya kalo itu, masya Allah, luar biasa. Han, sehat awak nih aja gin sudah syukur banar ikam. Sehat awak nih nah. Han, pikiran nyaman, awak sehat. Ya Allah, liwar nyamannya. Andai tu kita ka rumah sakit bakuliling pang satumat, mailangi urang garing dah di kamar satu, kamar dua, kamar tiga, kamar ampat ya kalo, lawan kamar nang bahantu nintu ya kalo misalnya dah, tak, ada nang aritan, napa nintu ngarannya, ah, asma. Aduh, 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 napa ngarannya nintu? Jantung. Han, ya kalo, ya kalo. An, ada jua nang kaya itu. Malihat di kamar sebutingnya pulang, di kamar nang kamar kedua. Ya kalo itu, kelas satu. Oh, kelas satu pulang. Eh, kelas tiga. Ya kalo kelas tiga, an, banyak tuh orangnya tuh, kumpulan mun kelas tiga. Ya kalo ngarannya gin sudah kelas tiga. Dilihat tuh, ya Allah, ada nang bangkak batis, ada nang bangkak gulu, ada nang bangkak mata sabalah, kada nang sehatnya. Lihati pulang kamar nang katiga, ya Allah, bangat lagi sakalinya. Ah, nintu bangat lagi. Nah, nah, napa ngarannya nintu? Nang bapakai masker nintu ngarannya apa? Anu, Karim. Nang pakai masker nintu. Napa ini nintu ngarannya? Nang sudah nang pina sakarat nintu apa ngarannya? Oksigen kah ngarannya? Nah, ada sigennya nintu. Han. Ya Allah, melihat kecangang di awak saurang sabigi-bigi kadada panyakit. Paling garing yaitu sakit kepala. Ah, itu paling garing banar sudah tak. Itu gin kapalanya lain. Ya kalo, an, dilihat di awak saurang, uh, nyamannya. Urang nang bahinak sing ngalihan tadi, baoksigen, saraba macamnya nang tadi, handak banar sembuh, baniat ulun handak, pokoknya handak itu, handak ini, handak itu, handak ini, baibadat apa saraba macamnya. Tagal sudah garing nang kaya itu, waktu sehat kada mau jua. Kita nang sehat ini, kanapa kada mau Tuhan memberi nikmat nang sehat ini nang luar biasa diberi Allah Ta'ala? Gunaakan nih sabagus-bagusnya, samanfaat-manfaatnya awak kita itu, ya kalo, sagan baibadat lawan Allah. Bukan baibadat hanya pun, artinya supaya awak kita ini sigar, bugar, fresh. Oh, itu. Ya kalo dibawa pulang, apa ngarannya, liburan. Liburan kan ngarannya, Pak? Ya kalo nah dibawa fresh, nah, supaya sigar pulang, supaya napa? Hiburan tadi supaya niatnya supaya jangan muyak lagi baibadat lawan Allah Ta'ala, jangan pening lagi, jangan hang lagi, jangan apa ngarannya, napa hang tu apa ngarannya itu, jangan tulalit lagi nya. Ya kalo, ya kaya HP itu kan masih hang kalo masih kebanyakan memori. Ya kalo sadang di-restart. Set. Ya kalau nang kada tapakai istilah memorinya nang macam-macam sarabanya nang kada bagusnya napa sarabanya tarestart barataan. Nah, nyaman pulang HP-nya, lancar pulang. Ya kah? Kita nah kita malahnya ya kalau insya Allah isuk ya kalau kita bawa, kita bawa apa tadi, press apa ngarannya ta? Press ngarannya kalau supaya fresh otak kita nih ya kalau sigar aja bahasa kita tuh, bah kita bawa pulang ziarah. Ziarahnya pulang kada di tengah kota, di tengah hutan. Tengah hutan pang ngarannya nintu masih ya kalau ziarah apa ngarannya Habib Lumpangi, Habib Abu Bakar ya kalau Al Asgaf ya kalau luar biasa ulama bahari sampai ke sana han dakwahnya luar biasa. Tuntung situ nah ziarah. Salamullah ya sada minar rahman yaghsyakum ibadallah ji'nakum qasadnakum talabnakum. Ada nang kada bisa tuh. Napa ngarannya? Talabnakum, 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 talabnakum. Ya, ya. Han. Napa aja nya talabnakum, talabnakum aja han. Nya kada bisa ziarah. Makanya yang kita ziarah nih supaya bisa kita, oh kaya ini kah adab urang ziarah, urang solih, urang wali, aulia Allah Ta'ala. Nah jadi tahu ada ini nang talabnakum, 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 talabnakum. Ya nang tahu talabnakum aja nintu. Nya kada bisa ziarah pang. Ya kalau coba kita baca sabarataan rami, masya Allah. Salamullah ya sada minar rahman yaghsyakum ibadallah ji'nakum qasadnakum talabnakum. Salamullah ya sada minar rahman yaghsyakum ibadallah ji'nakum qasadnakum talabnakum tu'inuna tughisuna bihimmatikum wajadbakum fahbuna wa atuna atayakum hadayakum. Salamullah ya sada minar rahman yaghsyakum ibadallah ji'nakum qasadnakum talabnakum. Nah. Rami kala. Balum lagi ziarah, hanyar nang salamullahnya aja sudah. Raminya guru aja. Ulun seumuran kada bisa nang apa nintu. Itu pembuka awal kita handak ziarah lawan wali Allah Ta'ala. Ya kala. Ada kita ziarah nang kada tahu-tahu no. Nang kada bisa sama sekali ziarah, mun datang duduk aja. Ya lu duduk aja. Kada ada jua nang handak berdiri itu, nang handak membaca salamullah tu kada jua, baduduk. Bismillahirrahmanirrahim. Yasa wal Qur'anil Hakim. Maka yasa jarnya han. Tawakan dalam kubur banar ai nang buhan wali Allah Ta'ala, nang apa nini ja, siapa nang datang nini handak mahadiahi aku, taga tasalah membaca yasa. Urang rami banar. Salamullah ya sada minar rahman yaghsyakum ibadallah ji'nakum qasadnakum talabnakum. Salamullah ya sada minar rahman yaghsyakum ibadallah ji'nakum qasadnakum talabnakum. Tu'inuna tughisuna bihimmatikum wajadwakum fahbuna wa atuna atayakum hadayakum. Salamullah ya sada minar rahman yaghsyakum ibadallah ji'nakum qasadnakum talabnakum. Kita datang ka urang ziarah ya kala. Nah, nintu bah kahimungan sidin dalam kubur. Nah, nintu amun saurang ziarah surungunan ya nang duduk dulu. Nah, baca doa selamat. Padahal orang baca doa arwah kah, doa wahabiyah kah, wah, artinya doa sagan bahadiah ni kah, ya kala nintu. Artinya imbah itu hanyar napa hajat kita, ayo, ayo. Nintu. Baniat kita ziarah, ya kala. Nah, artinya ya kala supaya mendapatakan keberkahan dari orang nang mulia, bukan kuburnya orang nang mulia nang ada di dalam kubur itu tadi, keberkahannya tuh. Nah, nang kaya itu tuh, nang kaya itu tuh. Dan mudahan kita diberi Tuhan ya kala paham agama ini tadi. Dan kada gagampangan ziarah, masya Allah itu. Nah, cuma kita ni jarang di sini lah. Liwarnya karena musimnya pangalih jua pang lah. Nah, nintu. Karena insya Allah nih, mudahan kita kawa tatulak nih lah. Wa syar'an, nah, dan pada syara. Nah, insya Allah kan ini besok ini sekitar jam 7-an ya kah? Jam 7 kita barangkat. Nah, di situ ada tempat nang nyaman, tempat permandangan nang indah, dan tempat pemandian pulang. Nah, itu nang banyunya daras ya kalo, masya Allah, rame di situ. Dan Tuhan Allah Ta'ala menyediakan. Artinya tuntung ziarah, karicupan ai lagi mandian ya kalo. Nah, itu bah, mun kada basangu salawar rugi, ya kah? Rugi, kada mandi rugi dah. Tuntung ziarah mandian nah, kapak-kapak bakunyung situ, ya kalo. Nah, nintu bah, masya Allah, luar biasa. Nah, al-qasdu wa syar'an, dan pada agama, isalu turabi tuhurin. Dan pada agama itu napa garang tayamum itu pada agama, pada syariat, ya kah? Nah, tayamum pada syariat itu isalu turabi tuhurin, turabi tuhurin, manyampaiakan tanah nang suci, ya kah? Nah, menyampaikan tanah nang suci, cuma kada tanah nang, ini tanah misalnya asal tanah aja, tanah apa ngarannya, tanah licak. Nah, habis kacamata aku, nyawa kada ingat. Ya kalo, lil wajhi, ke muka, ya kalo. Nah, itu arti tayamum tuh, tak nyampaiakan tanah ke mana yang suci tanahnya. Tanahnya itu maksudnya tak kada nang tanah nang balicak tuh. Bau nang kaini hibak licak. Itu ya kalo. Itu napa jar urang tuh nah, bapupur kah? Balucak sama muha nah hibak lawan licak. Jangan tanah nang basah nintu, jangan. Nah, nintu. Tuh, tak, apa ngarannya? Tuhurin pulang nang suci tanahnya. Nah, tanahnya nang suci pulang. Ada ai tanah nang kada suci. No, cari, cari handak batayamum nih. Cari tanah. Ai, ada nah tanah. Wah, ini pas banar tanahnya nih. Subur tanahnya nih. Gembur mungkin kebiasaan. Maambil di mana ikam tanah nih? Ujar nang kuit, nang cuy, nang paninian. Di anu ja, di belakang rumah ja. Ni ai ja, kalau pian handak batayamum aja sidin, tarima kasih sidin. Pas ditayamumakan sidin, set. Balipak bau tahi kambing. Ya kalo di balakang rumah orang baharaguan kambing, diambil tanahnya, nya tahi subur nintu. Jangan manusia nih, tanaman haja nya tumbuh nintu ya kalo. Nang bakas nang apa ngarannya, sampah, tahi kambing, kok napa ngarannya? Nah, kompos nintu ya kalo. Bah, kada gagampangan ikam, jadi jangan jua tahi kambing dikautakan situ. Mudah kaya tanah kalo tu sudah jadi dah. Wal yadaini, dan dua tangan. Nah, jadi nang anggotanya itu muha lawan dua tangan. Nah, jadi arti tayamum itu manyampaiakan tanah nang suci, ya kah, bagi wajah dan dua tangan. Jadi wajah dan dua tangan itu anggota tayamum. Lain udu anggotanya ya kalo. Nah, itu sampai ka batis. Ada tayamum ini muha lawan dua tangan. Jadi lamun batayamum jangan sampai ka batis-batis, mambari malu. Mambari malu. Batayamum nah ya. Batayamum banyu aja kada, nah aja. Hibak talinga lawan tanah. Hah, ah, ya kalo. Heeh, apalagi dikumurakan misalnya. Ya Allah, ini bujur-bujur jahil ini. Kada kawa diumpati urang jahil ini. Ya kan? Urang nang kaya itu kalau maumpati, bahujung nang saurang jua nang tasalah kaina. Ibadahnya haja luput, kada kena. Bila kena, kada luput, bila luput, kada kena, bila kena, bila kada kena, luput. Habis ai sudah. Inya dua bulan bulik itu haja sudah. Nah, jadi jangan maumpati ibadah urang nang jahil. Ingatakan, karena napa? Karena ibadah urang nang jahil itu ibadahnya fasid. Apa arti fasid? Itu diambil daripada isim fa'il. Fasidun, yaitu rusak. ibadahnya. Lamun kita manuruti ibadah nang rusak, kah maulah ibadah itu bujur? Kah pasti kada, ya kalo. Ibu sudah ibadahnya gin rusak, ya kalo. Sebab napa? Manuruti urang jahil jua nang dituruti. Batayamum sampai ka batis-batisan, ya mau tasalah ini. Saurang ni garing, kaina bisa garing kada kita ni? Bisa garing, ya kalo. Kada kawa manggunaakan banyu, kaina kada kawa sama garing, kada kawa bangun. Nah, hanyar batayamum. Misalnya ada luka, nah, luka di tangan sini, kada kawa manggunakan banyu. Nah, kayapa ulun? Nah, dintu kada, banyu ulun kada kawa baudu nah. Ni luka di sini, kada kawa kana banyu ulun ni. Mun kana banyu, bisialah, ujar dokter, kaina babangat. Ya kalo. Tak operasi mata, ya kalo, bila kana banyu, babangat. Ya kalo. Nah, kayapa nintu? Ulun ti masih kada sambahyang pang. Kanapa jadi kada sambahyang? Karena kada kawa baudu. Kanapa jadi kada kawa baudu? Karena kana banyu mata. Ih, jadi tabilang berapa hari kada sambahyang? Kada hari lagi. Ulun 3 bulan sudah. Nah, ya banar dah. 3 bulan kada sembahyang, gara-gara operasi mata, ya kalo misalnya tuh, operasi mata, kada kawa kana banyu, ya kalo, padahal kawa, bala kawa batayamum. Batayamum kawa haja. Itu. Atau di tangan sini luka nah. Apalagi luka sadikit misalnya di sini nah, luka tacucuk jarum, badarah, ulun kada kawa baudu. Parai dah ini seminggu sembahyang ulun parai lah ya. Oh, ya Allah, saminggu sembahyang parai gara-gara luka nang kana jarum nintu, sadang dah bungulnya. Nang kaya ini, ya kah? Itu. Lil wajhi wal yadaini. Nah, badalan gantian. Ini gantian. An wudu'in daripada wudu. Nah, jadi tayamum ini gantian daripada wudu. Kada kawa baudu batayamum. Au guslin atau gantian mandi. Ya kah? Ya kah? Gantian mandi. Lamun kada ada bisian banyu atau kada ada bisian banyu, dinapa handak mandi wajib, maka sudah taculup-culup salawar. Salawar aja mun taculup-culup dah. Nah, sakalinya banyu kadada. Nah, kita ni kada babanyu, umanya ai. Dinapa kita handak mandi junub? Tanang aja, ujar anak ai, ujar nang bini, ya kalo. Kayapa? Ujar nang laki. Adangi aku mikirakan dahulu. Ujar napa, ujar nang laki nih. Adangi dulu lah. Nah, kaya ini aja gin aku ada mandangar. Sakilas aja pang dangar nih, nang ngaran ilmu dadangaran nih ngalih. Ngarannya dadangaran. Mun dadangaran itu mamakainya pamakaian. Artinya dadangaran pina sakilas-kilas ada pang ulun mandangar nang di mana ngarannya tuh, di urang nang babacaan di mana, di majelis taklim Raudatus Syifa wal Fataya, pas takana ba-mic nintu, mic luar, napa ngarannya itu, tua, ya kalo, pas kana batua tadi nah, takana mamakai tua nih. Ulun dangarakan ai, artinya napa? Tayamum adalah gantian mandi wajib. Oh, ya kalo, aduh, ulun dangar nintu. Oh, mun nang kaya itu, kaya itu haja umanya ai. Kita batayamum haja sudah. Kayapa garang cara batayamumnya? Aku asa dadangaran jua pang ada sidin mangisahkan nang pina bagulung-gulung tu teh. Di mikrofon tua tu nya ngaran dadangaran tu ya kalo. An, pada sidin mangisahkan, artinya batayamum jangan bagulung-gulung, maksudnya ka tanah. Ni kada pas takana nang dadangaran, pas nang artinya tayamum adalah gantian udu. Oh, ya kalo itu. Nah, jadi sidin bila batayamum jangan bagulung-gulung. Pas mati mic-nya ya kalo, anu tuanya kan, artinya tinggal nang bagulung-gulung ya. Nah, tayamum bagulung-gulung ya. Nah, ya nang mancari nang tanah tu, nah, inya nah. Di situ ada tanah. Ayo kita mencoba gulung-gulung dua laki bininya. Guling, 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 gulingnya betayamum ya kalo. Beguling-gulingnya. Maka baju baju. Kasihan hanyut. Nang mana tanah mana susu kada pinandu lagi ta. Nah, ingatakan ini, unta salah banar ini tuh han. Kada bisa gantian daripada napa? Daripada mandi han. Kalau nang begulung-gulung di tanah nitu kada. Nah, itu au ghasli udwin, nah, atau apa ngarannya, membasuh satu anggota bisyaraita makhsusatin, dengan segala syarat-syarat nang sudah ditentukan. Nah, ini jaku nang luka itu tadi. Tak di sini luka. Nah, kaya apa caranya dahulu? Ayo, jaku bingung jua ikam ja. Aku belum suruh ke sini nang tak baudu. Nah, aku sapu enak enak habis saya tak tak. Jadi nang di sini nih kada bujur aja kada dibasuh. Bujur aja sudah sampai ke sini kada dibasuhnya ini ya kalo. Bujur aja sudah. Cuma disambungnya udu tadi nah sampai tuntung. Ah, mana? Kada sah nang kaya itu karena napa? Karena ada tatinggal di sini. Gantian nang luka ini nih tadi ya kena tayamum. Di mana kena andakannya? Nah, di situ kena kita belajar tahu kaya apa caranya bila tangan luka, batis luka, kita mengganti apa ngarannya, mengganti apa ngarannya ai udu itu lawan tayamum. Nah, itu kaina pelajarannya. Mun dipadahakan damini kena isuk ada turunan. Ya kalo. Jadi supaya penasaran, jaka kaya urang napa ngarannya itu, jaka urang main film itu ada episode selanjutnya. Nah, ya kalo, nah itu, ya kalo ada masih episode ja berikutnya tuh. Nah, ya tuh, cuma cuplikannya aja nah tuh ya kan ya. Ya kalo, rami tuh lah, cuma kada seberataan dah. Nah, ini cuplikannya aja jua sama, cuma sebenarnya hanya mukadimahnya. Nah, belum lagi nang lainnya, kena syarat-syarat tayamumnya kaya apa. Nah, belum lagi nintu, belum kada nang asal pang. Ada. Nah, itu. Wallahu a'lam bissawab. Insyaallah akan datang kena nang rami banar lah masalah tayamum. Parlu kita belajar lah. Tuntung kita belajar praktik udu sudah, sembahyang sudah. Sekarang kena insyaallah praktik tayamum kena. Kaya apa garang cara urang betayamum? Kada nang sembarangan pang nang. Nya tanah nah, jadi asa gair ai. Kada kaya itu, kada. Itu urang bepupur. Lain ada kena. Insyaallah ada ta. Wallahu a'lam bishawab, insyaallah akan datang lah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Wa'lam, dan ketahui oleh engkau, anna madlulal amri, bahwa nang ditunjuki apa ngarannya suruhan itu, ghairu madlulatil iradati, ketiadaan nang ditunjuki dikehendaki, ya kah? Ya kah lah? Disuruh, ya kalo, ada ketiadaan dikehendaki, ya kalo. Nah, ketiadaan madlulil iradati, sedikit lah ta, masalah anunya ta. Faqad yanfukku al amru anil iradah, maka terkadang terpacul, yanfukku terpacul, al amru suruhan, anil iradah daripada kehendak. Kama seperti contohnya idza qatala, ya kalo, idza qatala ibnal hakim rajulan, ya kah? Idza qatala ibnul hakim rajulan apa? Rajulan amdan, fa innal hakima ya'muru bi qatli ibnihi wa la yakunu muridan lahu. Nah, ini sedikit lah. Bandingannya seperti idza qatala, apabila membunuh, ibnul hakim, anak seorang hakim. Anak hakim membunuh, siapa nang dibunuhnya? Rajulan, akan seorang laki-laki, amdan, hal keadaannya singhaja. Ya kah? Nah, jadi ada anak hakim itu membunuh inya napa? Apa ngarannya? Anak hakim nih membunuh seorang laki-laki. Nah, fa innal hakima, maka hakimnya tadi, artinya abahnya ya kalo, nya ngaran anak hakim, abahnya menjadi hakim ya kalo. Nah, anak hakim tadi membunuh, kemudian dihakimi ya kalo. oleh abahnya. Nah, artinya abahnya nang jadi hakim. Nah, ya'muru biqatli ibnihi, menyuruh si hakim tadi dengan membunuh anaknya. Karena hukum Islam bila membunuh itu hukum bunuh, ngarannya kisas. Ya kah? Nah, kisas. Nah, kecuali dimaapakan kah, ya kah? Kalau oleh keluarganya, nah berarti kada hukum bunuh lagi, dengan tabusan atau kada dengan tabusan. Bila dengan tabusan, berapa menabus nyawa urang, ya kah? Hanya dimaapakan. Lamun misalnya kada betabusan, kada apa-apa. Nah, nintu, nah kada dijadi dibunuh. Nah, ada ini napa si hakim tadi menyuruh, ya kalo, dengan membunuh anaknya. Wala yakunu muridan lahu, dan tidak adalah ia si hakim tadi muridan nang menghendaki baginya. Si hakim tadi menyuruh, ya kalo, karena anaknya, anak hakim tadi membunuh, ya kalo, maka si hakim ini napa menyuruh bunuh, cuma dalam hatinya kecilnya kada dikehendaki oleh hakim nang kaya itu tuh sebujurnya. Karena napa? Karena napa? Karena anak, ya kalo, maulah anu, ya kalo. Nah, cuma ngarannya hukum, ya kalo, maka disuruh bunuh. Nah, kadang kaya itu, ada nang kaya itu tuh. Ya kalo, disuruh cuma kada dikehendaki. Nah, itu habis sudah. Wa makna ridho, dan arti ridho tuh nang kaya apa? Nah, ini arti ridho nih. Nah, wa makna ridho, dan arti ridho. Napa ya guru? Ulun tahu ai ridho tuh aja. Anak Rhoma Irama kalo aja. Lain. Itu ridho urama, urama ya makna apa? Ridho. Ridho Rhoma. Nah, itu urama anjir han. Ngalih kada tahu di artis nih. Seorang pang handak jadi artis. Wa makna ridha, arti ridho nih lah qabulu syai'i, menerima sesuatu. Nah, itu menerima sesuatu, ridho ngarannya. Wal isabatu alaihi lah, dan wal isabatu alaihi, dan diupah atasnya. Itu arti ridho. Napa garang di nang jaka bahasa kita diridhoi Allah Ta'ala, tak ada kata lah diridhoi Allah. Kan kebaikan itu diridhoi oleh Allah. Nah, maksud diridhoi itu napa? Diterima sesuatu. Apa aja diterima Allah Ta'ala berarti diridhoi tak. Oh, ngalih banar nih. Buruk kah? Napa kah lagi? Mun Tuhan menerima ridho Allah Ta'ala. Nah, itu. Jadi qabulu syai' artinya diterima sesuatu tadi. Wal isabatu alaihi, dan diupah atasnya. Au tarkut ta'dzibi alaihi, atau meninggalakan menyiksa atasnya. Ya kalo, itu ngaran ridho. Bila Tuhan ridho, diridhoinya, diridhoi Allah Ta'ala, kada disiksa. Makanya bila kita nih ditakuni urang, kanapa ikam menuntut ilmu, niatnya, oh, supaya Allah Ta'ala ridho, ikhlas. Ya kah? Kanapa ikam sembahyang tahajud? Supaya Tuhan ridho, ikhlas. Jawabannya ridho, supaya Tuhan ridho. Nah, itu ngarannya ikhlas ngarannya. Andai kita tuh ditakuni, kenapa jadi? Kan ada kita gawian ibadat itu dorongannya karena sesuatu, ya kalo. Kenapa ikam tagawi itu? Salah jumlah jur. Kalau pina payu aku ka bibinian. Nah, ya kalo. Lalu menggawi ibadat, ya kalo. Salah jumlah jur ya, baca Yasin. Kalau pina hakun sugih. Nah, ya kalo. Untingan sugih kalo. Kan menyalajur kalo dah. Ya kalo, kada lillahi ta'ala itu lil ghaniyi karena kasugihan, lil wanita'i karena sagan wanita. Oh, wal gadisi dan gadis, ya kalo, wal jandai wal bujangi. No, itu. Ya kalo, ya kalo kada ikhlas. Karena jannah pun kada ikhlas jua. Baibadah karena jannah. Arti jannah itu surga, ya kalo. Nah, artinya kan termasuk ada ikhlas tuh, ya kalo, termasuk di situ tuh. Nah, itu. Nah, karena surga baibadah. Ya kalo. Nah, jadi nang bagus tuh lamun, ya kalo, kenapa ikam menggawi ibadah? Ya kalo, jadi jangan orang, kenapa ikam baca Yasin, kenapa ikam turun maulidan, kenapa ikam jadi atau ngarannya tuh ai umpat pengajian tiap malam, supaya Allah Ta'ala ridho. Nah, itu ikhlas dah ngarannya itu. Ah, itu ikhlas. Cuma nang diputingi ikhlas lillahi ta'ala itu gawian-gawian nang sunat. Karena kada banyak urang nang kawa gawian nang sunat itu. Ya kalo, kaya sembahyang duha, sembahyang qobliyah, ba'diyah, tahajud, ya kah? Itu Yasin, Tabarak, Maulid, ya kah? Itu gawian-gawian nang sunat nang kada kawa urang banyak manggawi, kada sabarataan. Ada urang nang, ya kalo, nang sembahyang qobliyah ba'diyahnya perai. Ada kita nih kan, wah, sampai qobliyah ba'diyah, nah, labihan kalo tah. Kawa menggawi nang labihan nih. Ini lurungnya, kalau pinda ada lurung ria, makanya dibuati putingnya tuh lillahi ta'ala. Maksud lillahi ta'ala karena Allah Ta'ala, bila itu supaya Allah Ta'ala ridho, itu haja tuh jawabannya, jar guru kita Sekumpul, jar sidin. Nah, ini tuh, supaya Allah Ta'ala tuh ridho. Nah, ikam menggawi qobliyah supaya Allah Ta'ala ridho. Kenapa ini? Supaya Allah Ta'ala ridho. Nah, itu tuh. Karena kada semuanya urang kawa menggawi nang labih-labihan nang kaya itu. Amun urang nang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, itu ya kalo sabarataan urang kawa menggawi saduniaan, kadada labihnya. Sambahyang zuhur berapa rakaat? Ampat. Ada lah nang balabih tujuh. Ada lah nang balabih tujuh lah. Ada guru aja. Sambahyang apa? Sambahyang zuhur ampat, sambahyang qadaan maghrib tiga, tujuh jadinya. Cucuk haja itu berarti. Nah, jadi nang kada ada nintu ya kalo kada usah. Supaya Tuhan ridho. Nah, kaya lah nang bamulutan, ada kawan nang kawa hadir bamulutan. Ngalih kalo mencari. Ada nang nyaman, urang nyaman guring ha. Sasala isya maghrib ni paling nyaman sudah. Apalagi nang bah diayunakan lawan lagu nang dangdut. Dangdut. Ya kalo. Ya kalo dangdut. Ke mana pun ada bayanganmu, di mana pun ada bayanganmu, kekasihku. Sampai taguring-guring tuh. Maghrib, urang bamulutan, kada kawa umpat inya kan, kada kawa. Makanya kita nang kawa ini napa, putingi lillahi ta'ala. Ya kalo, bila tamu ini kenapa ikam jadi hadirin mulud? Supaya Allah Ta'ala ridho. Bila ridho, diterima tuh. Kada ditolak, ya kah? Kada ditolaknya, Tuhan ridho, Bang. Nah, kada semuanya urang kawa, ya kalo. Semuanya urang kawa. Nah, nang kaya itulah. Nah, itu supaya Tuhan ridho. Nah, itu habis. Nah, sedikit lagi lah. Nah, wal isabatu alaihi wa tarku ta'zim alaihi. Wa ammal mubahat, adapun segala nang urusan nang mubah-mubah, nang dibolehakan lah. Nah, falaisat bi amrihi ta'ala. Nah, ini nah. Adapun gawian-gawian nang mubah, makan, guring. Napa gawian mudah kada? Mubah kada? Boleh kada? Mubah tu artinya boleh. Ya kah? Makan boleh kah kada kah? Boleh. Urang nang kada handak bamakananan saharian samalaman boleh kah kada kah? Boleh. Satahunan kada makan, kada apa-apa jua. Ini gin jadi mumi banar ai. Ya kalo. Bisa jadi binarangka. Karena binaraga lagi binarangka. Kurus banar. Rangka jadinya. Boleh ya kalo gawiannya. Allah Ta'ala kada menyuruh wajib makan. Oh, kada kawa diwajibakan balum ya kalo. Ini asal hukum nih. Falaisat bi amrillahi ta'ala, maka katidaknya dengan perintah Allah Ta'ala. Kawin. Ai, urusan kawin nikah tu boleh kah kada kah? Hukumnya, Bu, handak kada kawin kah seumuran? Membujang tapas-tapas sendiri, makan-makan sendiri, ujar Caca Handika. Pahabisannya mati tadiri. Tadiri. Kasian aja, Bang, kada kawin salawasan. Ya kah? Ya lah, itu Caca Handika itu. Jujuran Caca Handika itu. Nang rambutnya keriting-keriting tuh. Nang ada sisingutnya tuh lah. Nah, itu Caca Handika. Nah, falaisat bi amrihi ta'ala. Jadi napa tadi? Kawin itu handak kawin, handak kada kah, ya kalo? Handak kawin tarus, Bang? Boleh aja. Satumat kawin, kaina kada lawas bulan, kaina kawin pulang, dua udah. Sabalum sampai 2 bulan, 3 bulan kawin pulang. Tambahi pulang lagi. Ampat jadinya. Boleh aja kawin, asal jangan lebih pada ampat aja. Ya kalo? Kecuali nang tak dipunahakan saikung kena kawin pulang, punahakan saikung kawin pulang sampai 1000. Oh, itu. Ya kala? Nah, itu. Nah, itu boleh aja. Ya kala? Nah, handak kawin kada kaya itu perkara nang gawian nang boleh. Nah, itu Tuhan kada menyuruh jua, ya kala, nang mewajibakan apa. Fa kullu ma alimallahu ta'ala annahu yujadu arada wujudahu sawa'un amara bihi aw lam ya'mur. Maka bermula tiap-tiap sesuatu nang mengetahui oleh Allah Ta'ala sesungguhnya yujadu, yujadu diadaakan, arada wujudahu, menghendaki ia akan adanya. Ya kah? Ya kala? Jadi nang ada ini sudah dikehendaki Allah. Sawa'un amara bihi aw lam ya'mur, sama ada umira lah disuruh dengannya aw lam ya'mur atau kada disuruh, bila Tuhan menghendaki ada. Ya kan, bila Tuhan kada menghendaki kada ada. Itu aja sudah tuh. Nah, itu. Summa alam annal kafira ma'murun bil amal. Ini kan datang, kemudian ketahuilah engkau sesungguhnya orang kafir itu disuruhakan jua inya baamal. Nah, orang kafir disuruhakan baamal jua. Ada cuma ya Allah dengan syarat ya Allah. Nah, itu. Wallahu alam bisawab, kan datanglah 9.30 dah liwat. Al-Fatihah bi sirrin Nabi alin Nabi. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ala alihi wa sahbihi. Wa'fu 'anna ya karim. Irhamna taqdi hajatina wal muslimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah. Masya Allah, la quwwata illa billah. Alhamdulillah.